Awe nos a reuni cu e fundacion cu yama Professional Security Foundation. E fundacion aki a ser estableci siman pasa, por cierto, y mi ta sumamente satisfecho cu e iniciativa aki. Ta asina cu algun luna atras nos a reuni cu sector priva, den e caso aki e cuerpo policial, pa con nos por colabora mas cu sector priva pa di forma ey nos eleva seguridad, safety y security na pais Aruba. Esaki ta algo sumamente importante, sobre mas y mas ora nos e desaroyo nan pa loke ta trata criminalidad, nos mester ta consciente cu nos mester cera e coalicion nan aki entre sector publico y sector priva pa nos por garantisa mas seguridad. Anto, cu e iniciativa aki, mi kier nos por logra esey, door di yega na convenio nan cu sector priva pa di forma ey traha mas di cerca cu husticia. Manera ta conoci, nos tin, por ehempel, caba un proyecto caminda e Bike Patrol Team den area hotelero ta traha hunto cu e cuerpo policial di forma ey garantisando seguridad. Y awor aki cu nos formalisa esaki, door cu tin representacion den e fundacion aki di cuerpo policial, pero algo historico tambe cu VDA, Veiligheidsdienst di Aruba, ta forma parti di e fundacion aki, hunto cu e sector priva, mi ta kere nos por mehora esaki. E meta di e fundacion aki ta pa sigui profesionalisa e trabou di seguridad na Aruba, reconoce tambe e profesion di un security officer, door di inverti tambe den parti di educacion, pa di forma ey por colabora mas miho. Interesante ta cu nos kier yega na un sistema caminda tambe bin un certificacion tambe, un certificacion cu tambe wordo reconoci door di Ministerio di Husticia y Asunto Social, den caso aki atraves di Cuerpo Policial, di Veiligheidsdienst, pa di forma ey nos por garantisa un cooperacion mas miho. Tin diferente ehercicio andando caba, con nos por mehora esaki. Semper, den caso aki, por ehempel, alto comisario tambe nos mester forma coalicion di seguridad pa nos por eleva seguridad. Esaki ta un iniciativa concreto. E enfoke lo ta riba e parti di educacion, e parti di yega na un seyo, enfoca riba e parti di seguridad fisico, electronico, pero tambe cibernetico, y hopi importante tambe riba e parti di research and development, pa di forma ey nan por brinda conseho nan tambe, den caso aki na ministerio, pero tambe na diferente organisacion cu ta traha den tereno di seguridad. E luna nos dilanti, e fundacion aki lo bay tin diferente sesion informativo cu tur stakeholders, compania di seguridad, pero tambe departamento gubernamental y otro stakeholders den otro sector, pa di forma ey nos por bay con tambe duna mas contenido na e trabou cu nan bay ehecuta e aña nos dilanti. Satisfecho di por a wak awe tambe representacion di full mando di cuerpo policial, Veiligheidsdienst, e parti di sector priva tambe, e sector bankiero tur representa, pero tambe e sector hotelero, y di forma aki nos lo bay traha e aña nos dilanti pa con nos bay hunto sigui eleva seguridad na Aruba.